Nyob zoo, kuv Sky Channel, kuv los ntsib rau nej cov niam cov txiv, cov phooj ywg sawv daws. Kuv los muab ib zaj dab neeg los tham rau peb tau mloog rau hnub no. Zaj dab neeg no yog hais los txog ntawm ib tug tub ntsuag, muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Xam Nwm nws sau tuaj nws kom kuv muab tham rau peb tau mloog rau saum huab saum cua no. Zaj dab neeg no nws kuj tsis ntev thiab ho tsis luv pes tsawg thiab, tseem zoo li cas los peb ho sawv daws mloog mus. Thiab zaj dab neeg no nws ho los hais txog kom cov tub ntsuag uas tsis muaj niam muaj txiv, cov niam cov txiv tau tso tseg los thov kom ua lub siab loj thiab. Thaum me nrog kwv nrog tij nrog niam dab laug lawv sawv daws nyob los nws yeej txom txom nyem mus nrog ua dab ua tsov luag xwb, tab sis thaum kawg nws kuj tau lub neej zoo lawm thiab. Yog li ntawd peb sawv daws ho los mloog zaj dab neeg no seb nws ho mus zoo li cas. Puag thaum ub muaj ib tug tub ntsuag, nws niam nws txiv tau tso nws tseg los thaum me me lawm. Nws tsis muaj kwv muaj tij, nws tsis muaj leej twg nws yuav mus nrog nyob. Yog li ntawd tus niam dab laug thiab tus dab laug no thiaj li coj nws mus nrog nkawd nyob. Ces nkawd yeej tsis hlub tus me nyuam no, tus me nyuam ntsuag no li. Nkawd yeej tau ntaus thiab tau cem tas li thiab kom khiav tawm hauv nkawd lub tsev mus xwb. Yog li ntawd tus dab laug thiaj hais rau tus niam dab laug hais tias, muab nws coj mus zov liaj zov teb nyob tom liaj tom teb xwb, vim rau qhov tias nws nyob los tsis muaj hauj lwm hauv vaj hauv tsev ua thiab nws nyob los yeej nkim zaub nkim mov xwb. Yog li ntawd nws hais rau niam dab laug li ntawd ces niam dab laug hais tias, yog hais tias koj ho xav li ntawd lawm los wb mam ho mus hais rau tus tub ntsuag seb nws ho puas yeem li ntawd. Ces tus dab laug hais tias yeem thiab tsis yeem los yuav muab nws ntiab mus zov teb xwb, mus zov teb mus nrog qaib nrog npua nyob tom teb xwb thiaj tag. No ces yog li ntawd nkawd thiaj txiav txim siab hais tias tso nws mus nyob tom teb mus zov qaib thiab mus kho vaj laj kab tej thiab tu qaib tu npua tod. Yog li ntawd nws thiaj li tau txiav txim siab mus nyob tom teb ib leeg lawm xwb, mus nyob rau lub tsev ua li hais khaub khaub hlab thiab tau nkaum tshav nkaum nag xwb. Nws mus ces nws thiaj li tau mus ua pob kws, ua teb pob kws, cog pob kws, cog txhua tsav txhua yam nyob rau puag tim qab roob qab hav xwb. Nws tau nyob los mus tau peb hlis plaub hlis ntawd, lub caij nws mus ntawd yog lub caij lub xya hli, rau hli xya hli ntawd. Yog li ntawd nws thiaj li tau cog tau pob kws loj loj lawm. Yog li ntawd thiaj li muaj ib hnub nws thiaj li tau mus saib nws tej pob kws tej los cas nws tej pob kws loj loj zoo zoo ntais lawm. Muaj ib hnub cas zoo li pheej muaj neeg tuaj muab nws cov pob kws de, de tas li xwb es yog vim li cas tiag nws thiaj los pw los xav. Los pw los xav ces nws thiaj li xav hais tias cov pob kws no yog leej twg taug kev mus los los yog leej twg ua li cas ua li cas nws cov pob kws ho paws tas lawm. Yog vim leej twg tuaj nyiag los yog vim li cas tiag, los yog cov neeg mus mus los los ntawm txoj kev no es tau muab xwb. Yog li ntawd nws thiaj li tau ib hnub nws thiaj li tau mus txog pem ib lub qab tsuas thiaj li ntsib tau ib tug yawg lawv hais tias tswv zos los yog lawv raws li yus paub mas lawv hais yog lus Nplog ces lawv hais tias phab caub los yog hauj sam ntej ntawd. Lawv kuj sau tuaj tsis lab iaj tej kuv thiaj muab tham no xwb. Ces nws thiaj hais tias, koj muaj dab tsi koj ho tuaj txog ntawm no tus tub ntsuag? Ces tus tub ntsuag thiaj hais tias, muaj, nws xoom xais muaj neeg tuaj muab nws cov pob kws ntais tas lawm es yog vim li cas? Yog li ntawd tus phab caub no thiaj li hais rau nws hais tias, tsis muaj tus nyiag, tiam sis mas koj coj mus es koj noj mov tsau tsau, ces koj muab mov ntim hauv qhov ncauj, muab mov ntim hauv qhov ntswg, ces koj pw, ces koj coj mus, koj mus pw nram hav pob kws, nruab nrab hav pob kws na. Ces thaum ntawd koj mam li paub hais tias yog vim li cas tiag. Yog li ntawd tus kam phab los yog tus tub ntsuag no thiaj li ua raws li tus phab caub no hais. Yog li ntawd nws pw txog ib tag hmo ntawd thiaj li muaj ib pab liab los xauj nws yog vim li cas tiag. Pab liab thiaj li hais tias, ub, cas muaj ib tug neeg kam phab ho tuag nyob ntawm no, tuag lawm los tsis tau no. Ces muaj ib cov tias nws tuag lawm, ces muaj ib cov nws ho hais tias tsis tau tuag, tsis tau tuag, tsis tau tuag li. Tiam sis muaj ib cov ho hais tias nws tuag lawm na, vim rau qhov hais tias nws twb yoov nte nte qe qhov ncauj qhov ntswg tas lawm ne. Yog li ntawd thiaj li, yog li ntawd peb muab nqa mus, peb muab nqa mus coj mus ua noj, vim rau qhov tias koj pov tseg los kuj pov tseg xiam dawb xwb, peb coj mus ua zaub ua mov noj los as. Yog li ntawd lawv thiaj muab nqa mus puag saum cov ntoo loj loj, muab kwv nce mus puag saud lauj. Ces tus kam phab no thiaj hais tias, ua cas siab ua luaj li no. Ces cov liab thiaj tias, ui, leej twg hais lus qhov twg tuaj no? Ces nws ces, ua cas siab ua luaj li, ui, cas nws hais hais lus sav no. Ces muaj ib cov tias, tsis yog, ntshe koj pob ntseg tsis hnov zoo xwb, tej tsiaj tim tej hu xwb os no. Ces nws thiaj li coj nws mus nkag rau lub qhov tsua. Ces mus txog rau lub qhov tsua ntawd ces nws thiaj muab tso rau pw, ces cov liab thiaj li mus coj pais mus rauv taws yuav los ua noj no ntag lauj. Yog li ntawd thiaj li muab tus liab thiaj li sawv los saib cas pom tej hub tej hub tej hub nyiaj ntau li ntau daj xwb, cas ua li cas nws ho tias nyiaj kub los yog dag, cas muaj nyiaj muaj kub ntau ua luaj no. Ces nws thiaj qw nrov nrov ces nws tias, ua li cas nej ho muab kuv cov pob kws tej liaj tej qoob tej loo no noj tag li, yog vim li cas tiag? Vim kuv, nej yeej paub tias kuv yog ib tug kam phab tsis muaj niam muaj txiv, kuv tuaj zov teb, kuv cog pob kws tau kuv tau noj xwb, kuv twb tsis muaj mov noj, nej ho muab kuv tej pob kws nyiag tas yog vim dab tsi no? Ces nws thiaj qw nroo ntws ces cov liab ntawd thiaj li khiav lawm. Ces nws thiaj li tau cov hub cov nyiaj ntawd coj los, ces coj los ua tau vaj tau tsev, tau vaj tau tsev, ces nyob ua lub neej tshav ntuj nrig lawm na. Ces muaj ib hnub tus niam dab laug ntawd thiaj hais tias, zaum no kam phab los yog tus tub ntsuag ntawd cas nws ho muaj nyiaj ua luaj lawm, muaj lub tsev vaj tsev zoo, muaj tsheb los caij lawm, es yog nws ua li cas tiag? Nws hais li ntawd rau tus dab laug. Ces tus dab laug thiaj li hais tias, ub, yog li ntawd ces kuv sim mus saib seb tub ntsuag ho ua li cas, cas tub ntsuag ho muaj nyiaj ua luaj li lawm no. Ces thiaj li mus nrog tub ntsuag tham hauv tub ntsuag tsev, ces tub ntsuag thiaj li hais tias yog nws mus pw tom liaj tom teb ces nws cog pob kws tau puv teb tab tab txom txog lub caij pob kws siav, ces nws thiaj li pw ua li cas tag kis sawv los tej pob kws tej muaj neeg muab ntais, muaj neeg muab noj tas lawm xwb es yog vim li cas tiag? Ces nws thiaj mus nrog ib tug saub, ces saub thiaj hais tias kom nws muab mov noj kom tsau tsau, muab ntsaws qhov ncauj ntsaws qhov ntswg. Ces cov liab los pom ces cov liab thiaj muab nqa mus nce saum pob saum qhauv tsua puag saum pob ntoo loj loj ces nws tseem hais tias, ua cas li siab ua luaj, ua li cas siab ua luaj no ces lawv coj mus tso tom pob tsua. Ces cov liab tseem yuav mus rauv taws los muab nws ua noj no cas nws pom cov hub nyiaj hub kub ntau ntau ces nws qw ces cov liab khiav tas lawm. Ces nws thiaj tau cov nyiaj cov kub ntawd coj los ua vaj ua tsev nyob, mus yuav poj niam muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev li no xwb. No ces tus dab laug ntawd thiaj li ua raws li nws hais txhua tsav txhua yam. Nws yuav ua li ntawd ces tus dab laug no thiaj li mus noj mov tsau tsau, mus nyob tom teb, mus muab mov ntim qhov ncauj, muab mov ntsaws qhov ntswg. Cov liab los pom ces cov liab hais tias tuag lawm tuag lawm os no ces cov liab muab kwv mus txog pob saum hauv tsua, puag saud nce mus saum ntoo loj loj puag saud. Ces nws txawm tias ua li cas siab ua luaj, tau ntxhais dhau lawm siab heev no ces cov liab cas nws tsis tau tuag no ces lawv thiaj li ua li hais koj ua neeg nyob ces koj ua phem ces yeej tau phem, koj ua zoo ces tau zoo no na, zaj dab neeg tub ntsuag no. Ces lawv cov liab thiaj li muab tso pob saud los mus puag qab tsua, nws tsis tau tuag no ces lawv muab tso los mus ces nws thiaj poob qab tsua ces tus dab laug no tau tuag lawm. Ces zaj dab neeg no ces kuv muab hais los xaus li no. Ces lawv zaj dab neeg no ces hais tias peb ua neeg nyob peb ua zoo ces peb tau zoo, ho peb ua phem ces peb tau qhov phem xwb. Vim hais tias zaj dab neeg no nws qhuab qhia rau peb sawv daws ua neej, muaj cov tub ntsuag los nrog yus nyob, lawv twb tsis muaj niam muaj txiv los yus txhob cem txhob ntaus txhob ntxub lawv, hlub lawv ib yam li yus me nyuam xwb. Vim koj muab lawv ntaus muab ntxub lawv ces thaum kawg qhov ntawd yuav raws rov qab los tau yus. Lawv hais tias yus hlub tus ntsuag ces qhov ntawd lwm hnub tub ntsuag nws yeej yuav tsum pab tau, nws yeej yuav tsum hlub yus xwb. Yog yus tus dab ntawm lawv tus dab laug no ces hauv zaj dab neeg no ces nws xav tau ntau ces yuav tuag vim qhov tias nws muab ntshaw nyiaj ntshaw kum dhau lawm. Yog li ntawd zaj dab neeg no peb thiaj muab hais los xaus li no xwb. Thov sawv daws cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws saum huab saum cua no mloog los thov sawv daws mus ho hlub txog cov tub ntsuag thiab ho ua neeg zoo hlub cov txom nyem thiab es thiaj li zoo rau peb neej mog. Cawm tus muaj muaj nyiaj tus txom txom nyem los ho hlub txog hlub tshua nrog lawv sawv daws thiab. Lawv los yeej muaj lub siab lub ntsws, lawv yeej muaj txoj sia, lawv yeej xav los ua neeg nyob neeg zoo ib yam raws li sawv daws, tiam sis vim txoj hmoo yeej yog los li ntawd. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum hlub cov txom nyem thiab nawb mog. Zaj dab neeg no kuv hais los muab xaus li no, kuv hais tseem tsis tau zoo los thov sawv daws txhob xav li cas, hais mus ntau zaus lawm mam li ho zoo tuaj es thov sawv daws tib tam kuv thiab. Sawv daws nyob zoo nawb mog.